Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Congress office thottāmi khavai kasā kala Youth President wui tungli FIR kapān maramli makhamayā MPCC na protest pamchithei haira. Doctors khangachap tungli superannuation zingkum makasai sangkhamiwui vang Manipur wui Doctors Association na maringkaphā phongshok haira. Leikhayā ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Miyori Keishing ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Congress office thottāmi khavai sāya kajila Congress wui Youth President Popilal wui tungli FIR thākasangli makhamayā phongshokta maram chiwui vang MPCC na protest sāhaira. Congress workers kala kathānabingna aya Congress Bhavan mangāli protest demonstration pamchitheiya. Ithumna theipai Impact TV wui program manunghutnali Congress Youth kathāna N Popilal eina BJYM spokesperson Suresh na marlak eina ngayat khangarok shokta BJYM supporters tarākhana Impact TV office li Youth Congress leaders chili attack sāra da khavā shok kahaina. Otshot chi police na rākhui haowa. La BJYM President M Barish Sharma zangda maram chi chamna khuilaga Popilal li shim thanungmi haowa jiya. Impact TV office otshotwui maram chi Popilal eina Congress team na City Police li achahon tarik 9 thang report vāsāya da hānga. Kala chithang ngazin BJYM spokesperson Suresh eina BJYM secretary Alex li mi matina shaomi kahaina. BJYM kathāna khani chili naomei zida akhali zakshilak eina shaomi haowa kaji pao samphanga. Otshot chi ngayā pung 9:30 shikhali kashokna jiya. BJYM wui mili naomei singda pāng kakā maram chi Lamphel Police Station li complaint sāda FIR thāsang kahaina. Kala chithang ngayā pung 10 shikhali police team na Congress Youth kathāna Ningthoujam Popilal wui shimli ransack rāsā haowa jiya. Shimli rākaphā police personnel bingwui asak avat china Popilal shi ayivali sāzi haowa, awui condition zakshimei haowa da Popilal shi azarvana hānga. Popilal na Facebook page li kakapi athishurda ana chithang ngazin pung 6 shikhali shim unglaga awui chinaongarāli ngayā pung 9:30 shikha eina tangda lairik sāchithei vālaga atangli Lai Haraoba khamayon vāyang haowa jiya. Lakhavak aya pung 9:30 shikhali Congress Bhavan office rāthotmida Congress Bhavan li leikasā security guards na phatsāda ngafukhui kahaina jiya. Otshot chi Congress na BJP eina BJYM li phenda lei. MPCC wui General Secretary Nur Rahman na kahāng, mei thot khavai pam chi Chief Minister Office wui eina meter 500 mang mana kala Raj Bhavan wui eina meter 300 mang kada high security area pamli pangshap kasingawui kakatom mazangna khipāna mei sāmishapra khala da Nur Rahman na hāngsanga. Nur na kahāng, Chief Minister N Biren Singh na kathān alungli sorkarli makhamayābingli atam mazanglakla tukhuiya, kha Congress office thottāmi khavai kasāwui maramli mi akhalila matukhuiranga da maringkaphā phongshoka. State Coordinator Youth Congress Committee nala otshot chili makhamayā phongshokta Youth President N Popilal li phenda khalei mangayimana da hāngsanga. All Manipur Health Services Doctor Association na demand kasā marambing State Assembly session li mathāda mahāngkhami kala ngahānkakāli ningyāng makhaung phongshok haira. Association china paomibingli kahāng, Prime Minister Narendra Modi na chishat kahai athishurda doctors bingna superannuation zingkum 60 or 62 eina leikasā chi 65 eina tangda kaseisangmi kahaina. Chi central eina state medical doctors bingwui vang kahāngna. Veterinary la doctors kateiwui mazangmana. Uttar Pradesh eina Himachal Pradesh liva superannuation age zingkum 70na, Bihar li superannuation age zingkum 68, kala JNIMS wui superannuation age zingkum 65, administrative post eina haida lei. Kha Manipur Health Service doctors bingwui vang superannuation age mamataimila suitāmida 2020 January tharao tarik 17 thang zingkum 62 eina haimi kahaina da association china makhamayā phongshoka. Lakhavak Manipur Chief Minister na yarui kazipliva state li specialist eina doctors khavāt maram matuida lei kaji hāngda Centre eina Manipur wui principles li khi khangatei leihaokhala da Doctors Association china khangahān sai. Manipur wui mashing yanglaga leiran doctor ngachapshun eina khaleina. World Health Organization wui athishurda mi 1000wui vang teomeikapta doctors akha leiphalungra. Chithākha Manipur wui vang mashing lakh 30wui vang doctors 3000 kāda leiphalungki kajina, kha aruirui states li doctor 1300 41 mang leimana da sorkarwui otsakli All Manipur Health Service Doctor Association na khangahān sāhaira. Ukhrul District Ramvali khalei Jawahar Navodaya Vidyalaya wui selection test online application atam kaseisang mihaira. Hāngda khalei hi session 2023-24 wui class 6 admission wui vang kahonna. Online registration chi NVS admission portal website navodaya.gov.in li sākhuipaira. Help desk number 9528782192, maningakha 8118942325, kala 7085117984 li ngahānvāpaira. Eligibility chi district wui mi academic session 2022 to 23 wui class 5 li tamda khalei nao ngasāphalungra. 1st May 2011 to 30th April 2013 wui alungli kapharā nao ngasāphalungra. Aadhaar residence certificates makazang masāpaimara. Apply sākhavai khanaowa zimiksho aja kachāngwui tarik 15 eina tangda kaseisang mikahaina. Exam na khaying April tarik 29 thang sāra. Khutlai kasinga rebel group Revolutionary People's Front, RPF wui President Irangbam Chaorem mawon sāhaira. Zingkum 65 kāhaira kasā rebel kathāna chi kazālaga achahon tarik 10 thang kānthui kahaina da Imphal Times wui pao samphanga. RPF Publicity Deputy Secretary Robin Khuman na kahāng President Irangbam Chaorem chi terminal brain tumor kazā kasāna. Irangbam Chaorem na 1990 wui eina RPF wui President sārāhaira kasāna. Ana rida armed rebel groups bingwui long CORCOM wui convener la sāsāya. Mawon sākahaiya kathāna chili khayākashi phongshokta RPF na ajawui tarik 24 eina tangda sikafu mourn kasā zimiksho mayon vāra, kala hapta khani organization chiwui philanla half mast eina haivāra da hānga. North East Aero Sports Air Balloon and Paramotors Fiesta Edition kathar haophok haira. IT pao athishurda phanit chi mayon khavai stage ngaranping haira kasāna kha stage chi aya masi panglāk eina kaphanli phanthui haowa. North East Aero Sports Hot Air Balloon and Paramotor Fiesta chi Khashia Ventures Private Limited wui unit Sky Funzy na Captain Imo Chaoba Singh li ngasikta Bishnupur District Moirang li makhok khami kasāna. Stage kaikha masina phanthui haoda ranyei chi ngason kahai paola samphanga kha PIB report athishurda Union Minister of State for Social Justice and Empowerment Ramdas Athawale na North East Aero Sports Hot Air Balloon and Paramotors Fiesta chi tharkat kami haira. Local media athishurda Fiesta chiwui formal function rungkhami mashāmana kha PIB report athishurda Union Minister na aya Imphal li kashinakhawui vang ungda phanit chi haophok haira kasā declare sāmi haira. Chili State Rural Development and Panchayati Raj Minister Y Khemchand eina Education Minister Th Basanta Kumar la vāzang ngachiya. Rida ngaranhai kasā athishurda North East Aero Sports Hot Air Balloon and Paramotor Fiesta chi zimiksho tharuk thangwui vang rungmiki kachina. Ranyei chi matailāk eina India li aero sports ngayaomei khavai kasāna. Myanmar shong Naga Self-Administered Zone chiwui Solo kahoram Lahe Township li shimmei kachui shokta sāzi kahaibing shili khangachon mikhavai Tangkhul CSOs Disaster Relief Committee na Tangkhul ruchumnaobingli ngakao haira. Achahon tarik 2 thang chiwui Solo khali shimlak 60 kala longshim akha chuita haowa kala mei khangaphali shim 13 la sāzinar kahaina chiya. Hikathā kachot kachāng atam hitharan hili phungrum khavai Tangkhulli leida khalei longnao saikora machukrumlaga ima ruchumnaobingli ngachonmi khavai Tangkhul CSOs Disaster Relief Committee na khangakao sādalei. Tangkhul wungramli khalei khaung churches, longnao NGOs kala ruchumnao hupvali ichichāna kashap chi lan eina ranu, otyur eina ranu ngachonmi khavai saklāk eina ngakao haira. Lan eina ngachon khangaibingna Tangkhul Shanao Longwui account number 0257010104718, IFSC code PUNB0025720 li sangmipaira. TSL Treasurer Sopem MK li GPay einala 9378154571 li mivāpaira. GPay chi username Great Bear Ukhrul kachi aming eina zangsāra. Otyur eina ngachon khangaibingna TNL office li rāhaimipaira da hānga. Hāngda khalei chili ngachonmi khangaibing kachivana ajawui tarik 25wui alung hili mipaira da hānga. Turkey Syria neina kakhanukli thisang kahai mi 93 lānghaira. Thikahai haptawui horthang ngathor eina marmi kahai Turkey eina Syria ngaleili shimna chishin farur kahai mi kaphā shakchangda lei kha wunshimuina ngaphitda hapta akha kākahaiwui kachihān hakda maleithura. Mi samphanglala kachungana maringsāmana kachi malung kakazā marda lei. United Nations na warn kasā athishurda Turkey eina Syria li mi lakh chishat thing hangshiniwui vang khalum kashak kazā urgent sālāk haira. Neina chiwui eina Syria mangli mi 5.3 million kāda shim maleithura. Neinawui tungli kasik zang kala raiwui rot khamrat zangda khangachon khuivā khamilila chotda lei. Syria li neinana sātsi kahai saikorali khangachon vāshung khavai ceasefire haiphalungra kachi United Nations wui Rights Chief na hānghaira. Rebel na kasing Syria wui northwest vak mi million 4 kāda humanitarian aid li chihānda khaleina, kha sorkarna control kasā pam vak eina rebel na control kasā vak khangachon machihovā kapai hapta 3 kāhaira da hānga. Turkey shong outlaw sākahai Kurdistan Workers Party wui Kurdish militants bingna wunshimuiwui sākaziwui eina recover sākhavai kashinakhawui vang khangarar ngasāmsāra kachi ngavao haira. Ithumna theipai Kurdish militants bingli Ankara eina Western allies bingna terrorist group sāda khuiya. Officials eina medics wui athishurda neina chili thisang kahai Turkey wui li mi 91,033 kala Syria li 3,553 da theishingkhui kahai kathi mashing 93,766 kashung kahaina. Turkey vak wunshimui kharāwui kachotmang maningla Turkey sorkarna yangsangkhami makashungphut thura da yaruina sorkarli maringkaphā malung khavāt ngavao haira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Congress office thotami khavai kasā kala Youth President wui tungli FIR kapān maramli makhamayā MPCC na protest pamchithei haira. Doctors khangachap tungli superannuation zingkum makasai sangkhamiwui vang Manipur wui Doctors Association na maringkaphā phongshok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.